Hola, bona vesprada. Anem a practicar la cançó de O One Descens i aquestes són les posicions de la flauta. Sol, la, si, do agut i re agut. Recordeu que el re agut és sense el dit de darrere i la mà esquerra dalt. ¿Vale? Comencem. Sol, si, do, re, sol, si, do, re. Repetís. 1. Sol, si, do, re. Sol, si, do, re. Y sonaría. Vale, continuem. El segon trosset és igual al principi, però canvia al final. Sol, si, do, re, si, sol, si, la. Repetís. Sol, si, do, re, si, sol, si, la. I el toquem. Repetís. I continuem. Si, si, la, sol, sol, si, re, re, do. Repetís. Si, si, la, sol, sol, si, re, re, do. I toquem. Vale, per últim. Do, si, do, re, si, sol, la, sol. Repetís. Do, si, do, re, si, sol, la, sol. Y el toque. El torne a fer. I ara sencera, sense bufar. 1. Sol, si, do, re. Sol, si, do, re. Sol, si, do, re, si. Sol, si, la. Si, si, la, sol. Sol, si, re, re, do. Do, si, do, re, si. Sol, la, sol. I ara bufant. 1.
Vale, i ara per últim amb l'acompanyament. 1, 2, 3 i 1. Repetim. Molt bé, a treballar.